chini Bharat hakotorni borok bangmani 142 koti 86 lokho. Chwng joto sai mano, Bharat hakotor, o hayung hakotoro jotoni sai kwbang kuk borok hakotor Bharat hakotoro. Phiyaba Bharat hakotorni mohai aswkno khairokma swngsa nukjak kha. O hakotorni bana rokno borom rwjakliya eba naikani khaijakliya. Swkango chwng sai mano, hayung hakotoro Chin jotoni sai borok kwbang tongmani, phiyaba tabok Bharat hakotor, phiyaba boni bana aswk apela khaijak kha, aswk naikani kwrwi wngkha, belai khairokma swngsa. Nukha omo haino social media o mangpili kasawi phaikha Panisagar subdivision bisingni Jolabasa Gramin Bank gana o no mohai nukjak kha. Bharat hakotorni kerong raidano chwng cherwi naikha hinkhe sai mano, joto boroknino hakotorni banano rokha khaiwani naikani khaiwi kaham khe tongronani. Phiyaba omo saboni barja? Abono cherwi nainai de haphang? Bono swngmung social media ni bisingtwi o viral video no.